Ӗнер вӑйлӑ ҫумӑра пула Канаш районӗнче ҫутӑ пӑралукӗсем татӑлнӑ. 11 ялта электроэнерги чарнӑ. Оперативлӑ службӑсем ҫак пӑтӑрмаха 3 сехетре сирнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ҫӗре яхӑн килте ҫутӑсӑр ларнӑ. Паян та Вӑрмарти, Саруй, Энӗшпуҫ, Ичеснер, Атайкасси ялӗсенче татӑлнӑ ҫутӑ пӑралукӗсене сыпӑнтараҫҫӗ. Ятарлӑ службӑсем ҫанталӑк уяртичченех сыхӑ тӑрӗҫ. Пирӗн службӑсем яланах хӑйӗн вӑхӑтӗнче бригадисене уйӑрса ҫумӑр айӗнче каҫхине ӗҫлесе ҫак аварисене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерчӗҫ. Ҫынсем кам электричество пулман, вӗсем паянхи куна электричестволлӑ. Тата пур ялсем, тата пур ҫынсем, камӑн паянхи кун электричество ҫук. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемпе ӗҫлӗ ларура темиҫе хут тӗл пулса калаҫатпӑр. Ҫитмен службӑсене хушатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл япаласене, вӑл ӗҫсене пин кӗске вӑхӑтра туса пӗтермелле. Тӗп хулара та электроэнергипе, шывпа тивӗҫтерекен оборудованисем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеччӗр тесе вӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах больницӑсемпе ача сачӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи куна хӑйсен бригадисене питӗ вӑйлӑ материалсемпе обеспечить туса тытса тӑраҫҫӗ напряженный ритмра. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑк условийӗсем паянхи куна лайӑхах мар. Гидрометцентр каланӑ тӑрӑхӑн паянхи куна республика территорийӗнче 61 миллиметр ытла нӳрӗ ӳкмелле ҫумӑрпа пӗрле. Ҫавна майӑн пирӗн тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ӗҫсем валли хатӗр пулмалла. Ҫӑлавҫӑсем вӑйлӑ ҫил тата ҫумӑр вӑхӑтӗнче электричество пралукӗсенчен тата реклама щичӗсенчен аякра тӑма сӗнет. Автомобильсене йывӑҫсен айӗнче хӑвармалла мар.